hita muse ditikinai anggo sopargale hita nuaing atong bica sadi hari dope taulahon mana denggan disaluhut halak alai gumodang ma tudongata saha porseaon ido sahana atong rak mangido gogo mahita tu ado pandi debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na partu mi amen. Marede hita Topoti madu satta nagudangi tu ado pandi debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pargogo nasahatu dosan parasi rohami dahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubuh jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalammu macai gudanggo pangalau sion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan ni basam dohot asini roham say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalau sion nami say ingot mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amen. Baga-bagani debata taringo tu hasesani dosata ale para siroha jala pardinggan basa do Jahoba labat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tu hita hobbar tu akka dosata jala dang dibalosom tu hita hobbar tu akka hajahatota songon asini rohani amana mida akka anakna asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana hasangapon ma di debatana di gijang amen. Marede hita Oh
Pajahama hatani debata songon turpuk epistel dihita di bagasan sadarion imana tersurat di buku Pesalmen di bidu 24 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Ede sian anak ni sikora dengan nai aka inganan mi ale Jehovah Sebaot. Gari aporik jupangan jabu jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan ni aka anakna madok aka langgatan pamilihan tuho ali Jehovah Sebaot rajaku dohot di bataku. Martua mahalak ia di bagasan hagogo onna ia rohana sida di bagasan menuju dalan natigor rak mahita dia pitu akan naubah usir pertangisan ibana do dibahen mualna gabe maruli pasu-pasu nasida ido sahatna martua do halak natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa amen. Maredehita tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sahatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuan toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani disima ibana pa imamulak sogo tu tanoon
manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria atau halak Kristen akan abadia. Dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok. Mula mangolu dosogok daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Tabegema ede puji-pujian sian punguan lansia los mangihut ma punguan inahana.
tabegema titing namasa di Huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting namar ragam di Minggu tanggal 26 Oktober 2025. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 10 siahon dong Trinitatis. Topik Minggu ripas jalahobas tunasa ulaon nadenggan. Paduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 2 November 2025 di pukul pitu 30 namangisi kor ina Esther ama Salom dohot ama Jericho. Di pukul 10 namangisi kor ina Hanna ina Deborah ina Kamis dohot ama Huria. Patoluhon ibadah minggu pukul pitu 30 wib. Di tanggal 2 November 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Paupaton pasahat ulos hatuaon. Di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul 10-on patupaon ni Huriata do pasahat ulos hatuaon. Turuas ni Huria ima amang situa MH Silaban. Marumur 70 tahun sian sektor Kanaan. Di hari Minggu tanggal 2 November naneng roon patupaon ni Huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni Huria ima amang renvile pardede umur 72 tahun sian sektor Filipi. Palimahon amplop saguhati. Di hari Minggu ta sadarion patupaota do papungu amplop saguhati si pasahatota tu amang padita Esron Baktiar Tapubolon MTH tapatu pamai di pelean na paduahon. Paunopon pangapulion. Di hari Minggu sadarion di patupa Huriata do acara pangapulion di Bagasni. Parjolo keluarga esitu morang boru siregar nahinan di sektor Sion. Paduahon keluarga te Lumban Tobing nahinan inang boru siaturi sian sektor Filipi dimulai mai di pukul 12.30 wib. Papituhon rapot panitia Natal umum dohot panitia Natal kategorial. Di hari Senin tanggal 27 Oktober 2025 dipatupa do rapat panitia umum dohot panitia Natal kategorial maringanan di aula gereja mulai pukul 10.30 wib. Pinangido matu sude panitia Natal umum dohot kategorial asa maddohotisa. Pawaluhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2025 di sektor Korintus di patupa sektor. Di sektor Judea di bagas ni keluarga Katapubolon boru Sihotang. Di sektor Efesus di bagas ni keluarga De Siregar boru Sianturi. Di sektor Galatia di bagas ni keluarga Nyonya Sihombing Situaha boru Tapubolon. Di sektor Filipi di bagas ni keluarga Jesi Hombing boru Sitompul. Di sektor Philadelphia di bagas ni keluarga Sihombing boru Simanjuntak. Di hari Rabu tanggal 20 Oktober 2025 di sektor Sion di bagas ni keluarga Kalumban Gaul boru Sitorus. Di sektor Roma di bagas ni keluarga M Siringo-ringo boru Sialagan. Di sektor Nazaret di patupa di sektor Kolose di bagas ni keluarga J Sihotang boru Hutasoit. Di sektor Bethlehem di bagas ni keluarga J Manulang boru Sihombing. Di sektor Kanaan di patupa di hari Sabtu tanggal 1 November 2025 di bagas ni keluarga J Silalahi boru Napitupulu. Alamat pertangyangan Boima Taida di Warta Nadong di Barkot. Pasiahon rapat pendeta hatopan mamuka hari Senin sahat tu hari Kamis 27 sahat tu 30 Oktober 2025 di patupa do rapot padita hatopan nani dohotan ni sude padita HKBP do mutusi borhat do padita tanah dua maddohoti rapoti. Pasapuluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 2 November naneng roon
Patupaut tado papungu amplop pembangunan. Pasapulu sadahon, ibadah pesta puncak tahun transformasi. Di hari Minggu tanggal 2 November 2025 naneng roon, di Patupado ibadah dohot pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik 20 Alu Deboskap, maringanan di Graha Ronatama Depok. Ibadah dimulai di pukul 10.30 UWIB, niuluhon ni Opui Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Domutusi tu akan anaing madohoti acarai asa tadaftarhon matu parhalado di ganup sektor ta. Tu aka ruas naukap rohana pasahat ton donasi tu panitia boy ma di pasahat marhite rekening panitia tahun transformasi BRI nomor pitu 2 sada 00 sada 0 256 sada 85 32 alai di Papua matu parhalado asa dikonfirmasi tu panitia. Laus do mutusido di hari Minggu tanggal 2 November 2025 patupaut tado parmingguan holan 2 sesi ima pukul pitu 30 WIB dohot pukul 10 WIB. Pasapulu duahon tikting marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma marluga asi Freddy nababan anak ni halak amata mangarinsan nababan tubuh ni halak inata merkiwani silaban alamat kang pembabakan RT 05 RW 02 nomor 20 Sia Sukatani Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Oroanna Junida Silalahi Boruni halak amata Tinton Aliaman Silalahi Tubuni halak inata Heddina Sianipar. Alamat Kampung Kebantenan RT 00 Sada RW 012 Kelurahan Jati Asih Kecamatan Jati Asih. Huria HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 15 November 2025 di HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Napaduahon tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Abram Benaya Partahi Pardede SE anak ni halak amata Arifin Bungaran Pardede tubuh ni halak inata Arion Boru Siahaan. Alamat Komplek Koperasi Jalan Radar Auri Cimanggis Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Orwana Triana Pidayanti Boru Situmeang ST. Boru ni halak amata Herbin Situmeang tubuh ni halak inata Marsita Boru Panjaitan. Alamat Jalan Kubah Komplek GKPI Lingkungan 18 Kuala Berkala Medan. Huria HKBP Kuala Berkala Resort Kuala Berkala Medan. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 8 November 2025 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Ivantinus Pasaribu anak ni halak amata Saladin Pasaribu nahinan tubuh ni halak inata Mayer Boru Aritonang. Alamat Jalan Bakti Abri Gang Adul RT 03 RW 08 nomor 76 Kelurahan Sukamaju Baru Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dohot Orwana Elfrida Sepriani Manulang Boruni halak amata Nuddin Manulang tubuni halak inata Ramona Simanjuntak. Alamat Rawakalong Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 1 November 2025 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Pasapulu toluhon ruas napida mulai mingguta sadarion nung ngapida sian huriata ima keluarga hamonangan sinaga inang Erni Murnika Simarmata do 2 yanakon nasida sian sektor Sion nasida pida tu HKBP Sabulan Resort Palipi Mogang. Pasapuluh paton ruas namodding nunga jumolo marujungolu sahalak ruas ama sian huriata ima amang tupal soaduon lumban towing tubuh di tanggal 17 Oktober 1970 modding di hari Rabu 22 Oktober 2025
tutup usia 55 tahun. Nahi nabaluhon ni Inang Masro Ernawati sian turi sian sektor Pilipi. Tatangyakon ma anggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal honna. Pasapuluh 5 hon pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahat tu sadarion godangna 20.375.000 rupiah. Daftar naung pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe. Toktong mata to husosoi hami asa tau kap bema rohata laho manupahi danai anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan ini. Di pasahat ma dukungan dana tu tim manang tu parhalado di sektor tabi. Pasapulonopon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 sia Oktober 2025 874 halak. Pasapuluh pituhon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak. Ulang tahun pernikahan pitu keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 27 Oktober 1 tanggal 2 November 2025. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanau, jalo molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang dia pe dipangido rohamuna. Pasapuluh aluhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 2 keluarga godangna 400.000. Pasapuluh siahon pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 2 keluarga godangna 500.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat huria tu sude ruas naung pasahaton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Oktober 2025. Tuakan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasatosa ganuk bulan tu huria marhite-hite parhalado sektor tabi. Pa-20hon keuangan huria. Tu huria 10.404.750 rupiah. Tu pembangunan 1.657.200 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.872.050 rupiah. Punguma sude 21.234.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta. Sai di pasu-pasu tuhatta mapeliani bain sangap ni guarna. Saunari maju mahalak amang situa em hasilaban tujolo lahomat jalo ulos hatuaon. Dihamuna manami amang situa em hasilaban huriata pasahaton selamat ulang tahun mak diamang napa 70 tauton soni matongon di pasahat tuhani pasu-pasu di amang mari teh hahi pason dohot kajang ni umur alani ido tangyang ni huriata pe sayang gia matujuluan nyarion manuk matuhan debata say di pasu-pasu ma diamang haguguon hahi pason doh gajang ni umur totong boy tiur ajar-ajaran ni amang saluhu nakapoparan nang pinalumehon di Tuhani di amang lasma rohani amang melotong songono penwaing huriata
pasahaton selamat ulang tahun tu amang. Lasong nima rap dohot inang totong di bagasan ahi pason mendampingi amang laho marmudu-muduhon akanong pinalumihon itu hani itong-atongan ni keluarga. Jala di bagasan minggu sadarion. Pasahaton ni huria do tadda las ni rohani huriaon sekaligus tangiang ni huria. Marhite ulus naung adong nuaing dison si pasahaton tu amang alani ido sayang gia mak tu hatta nama nahapon saluhut akan naulina denggan di parngolon ni amang. Songon ni do ni hata ni tu hatta ido di pangukapon tulu ayat 5. Say songonima ulus sonon na sogut abit na saksaki tuakan na monangi. Nasotu pabe sesauku gowarna sian buku hangoluani. Hati dakonoku gowarna. Dijolo ni damang nang dijolo suru-suruanna. Songonima tutu tangyang ni huriat taon Tuhanima na mga masu-masu do na mga ramot yam. Atong pasahatami mauluson waing asa songon ido niya kahatan yo putama ador haduka togu-togu ni lobu ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua madamang pairing-iring pahopu saya songonima sahatu namarnini marnono. Eme sita batua ma parlinggoman ni Siboro. Debatado sile hotua lasude mahitaon di paroro. Asa sahat saha ni solu saya sahat matubotean. Saya sahat masude hitaon mangulu sahat tu panggabian. Horas madita salam. Kabegema ede puji-pujian na pinasahat ni punguan ina Kamis laos mangihut ma punguan ama Jericho.
Marede mahita laus tapapunguma peleata kantong sada a dohot sada b.
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus, tajalo mahata ni debata di minggut ta sadarion ima na dienet sian surat 2 Timoteus bidutulu ayat 10 sahatro di ayat 10 pitu, sinodangan ni topik minggu hobas jalari pas tunasa ulaon nadenggan. Hujaho ma di tonga-tongata songonon ma hatana disi. Alai di hutoko doahu dipoda, diparange, ditahi, dihaporseaon, dilabas, holong dohot benget ni roha, dibagasan akka pangalileon, haporsuhon, akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangalileon nasay godang dohutaon, jala di palua Tuhani doau sian saluhutnay. Alay dang tarbahin soho na lele nasa nanaing marparangin na daulat marhite-hite Kristus Jesus. Alay na magkapugani hamagwan na do akaparjahat dohot siulas uti-utian na pauto-tohod do nasida huhut di pauto-oto. Alay ang goho saimian ma di bagasan akka na ginuruhon jala naong hinapor siya ammi ay di botohodo na mangajar hosa tuho. Huhut ala di botoho sian siete hetehon midope surat na badiyai na margogo pabisukon ho asa taruli di haluaon marhite-hite haporseaon di Kristus Jesus. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamudai mamicang pauliulihon manugunugu di bagasan hatigoran asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan. Ido yanggo sahatna dihamuna kamanami nanami alon na maraja mita parpudi jam 10 hami di hurion. Mungkin sehalina naman no kay marjamita tang saplonom di minggu pagi. Alani nang jomodo-odok kamu nang pala terakhir no. Hata ni dibata di bagasan sadarion nanaing si parsolihonota nasian surat 2 Timoteuson naing paadar tu hita bohalu tutungulu ni sahalak Kristen manang na persea boi ibana ripas jala idok naking hobas tunasa ulaon nadenggan. Berbuat baik di tengah dunia yang kehilangan arah. Ido posisi tanwaing. Diaraho kita mangulahon ulaon nasa ulaon nadenggan di tonga-tonga ni kondisi portibion na tardok kehilangan arah. Hudok kehilangan arah ala fakta-fakta nabuita ida kaya ilmu tapi kebijaksanaan semakin miskin. Ada banyak orang pandai tetapi teladan sangat sedikit. Itu sering diibaratkan bagaikan sebuah kapal besar tapi kompas moralnya hilang. Tersongo dia mabui sada kapal nabalga boi berlayar dot selamat molo mago kompasna na mangarahon nasida tu dia tujuan nasa sitong na nanaing si eahan ni nasida. Alani ido sahalinai akamanginang diigil hita di tonga-tonga ni kondisi ni dunia manang portibi si songoni asa toto kita boi hobas tunasa ulau nadenggan ripas di adopan ni Tuhan dewata. Mirip tu situasion na nialaman ni si Timoteus di zaman ni Ibana tiki sebagai pendeta muda di Efesus, sebagai pemimpin jemaat Efesus yang tergolong masih sangat muda. Di tonga-tonga ni kepemimpinan ni Ibana macegodang do ajaran-ajaran sesat naro tu tonga-tonga ni halak Kristen na adong di Efesus hati-hai alani ido dihilala apostol Paulus rikot tongoson na surat tu si Timoteus di bain-ibana masa ada surat jadi isina laho mamudai si Timoteus laho menghadapi ajaran-ajaran sesati asa unang adong nalilu haporsionna
Ditongo sibana mas surat naon laho mamodai si Timoteus. Didok ibana hati hai Timoteus na Roma ari hasusaan ditikina. Ari hasusaan na ginobarhon ni ibana ima ari di mana jolmai gabe makaholongi diri nasa diri, ipolan di perak, parhata manggang, parroha hagi jangon, aka pangisahi, naso mangului natorasna, naso marningot lagu, aka natois, aka naso marroha holong, pangose-ose, panihas-nihasi, naso uboto mangorom, parmuruk-muruk, naso marholong ni roha dinadenggan, aka parjehe, parroha naneang, si paburnang diri, holongan dihisap ni daging, asa di debata. Akaima naginwaranna hasusaan. Na Roma ari hasusaani ali Timoteus pasiding ma ngulum siani. Gariada di tonga-tonga ni hasusaan si songoni naing doho tampil ikon ripas dia dopan ni debata jala hobas tunasa ulaon nadenggan. Asa hobas jala ripas tunasa ulaon nadenggan aka amang do tamuinang siat turpuhon aka halak ni debata perlu mamangulahon tulu halon. Na perjolo mangihuton tiruan nasitong mengikuti teladan yang benar. Na paduahon mian diajar nasitong memegang pengajaran yang benar. Dohot na patoluhon mameop hata ni debata menekuni firman Tuhan. Taida ma sada-sada sian natuluon. Na perjolo ima mangihuton tiruan nasitong. Mulai dok mangihuton berarti merdalan dipudini na niihuton. Jalada kolam merdala dipudi saluhu na gerak tindakan langkah nina nijului ima persis diulahon na mangihutosa. Jadi gerak nina mangihuton dus tu gerak ni na niihuton ni iban. Asa omma na perjulu na boy mabay kita ripas dia dopan ni debata na boy mabay kita hobas tunasa ulaon na denggan ikon saurdot dohot akan natai huton di jolota. Di 2 Timoteus 3 ayat 10 di dok apostol Paulus songonon. Alai diihutoko doahu dipoda, diparange, ditahi, dihaporseaon, dilabas, holong dohot benget ni roha. Ini adalah kesaksian Paulus. Bukan Timoteus yang mengaku-ngaku saya meniru Paulus, tidak. Paulus yang menyatakan ini, Paulus yang menyaksikannya. Di hati dakoni mana Timoteus dihutoko doa, dipoda, diparange, ditahi, dihaporseaon, dilabas, diholong ni roha, doho dibenget ni roha. Asa takasdo tung pe posodo pe si Timoteus gabe pemimpin jemaat alai nasitongido di huton ibana. Tiruan nasitongido dioloi jala di huton ibana disude ulaon ni ibana. Aka amang doh tamu inang taringot tu tiruan manang di bahasa lain idola ikon hati-hati doh hita. Berhati-hatilah dengan idola yang kamu pilih ya. Naking lo masuk adong do iba gitu hamu amplop ngaisi hamu amplop. Budi baik di si surat cinta dah, surat cinta, baru, iya surat cinta, pesan dan kesan. Asa bunu dijaga-jaga pas di Papua ibu puang. Lawan ni bayu sakar rohani batu hamu dope, maksudna bodo di, dang nang isi neng donoko neng patorak konoda. Unang pola gabar ne bereng jo amplop mu nejo. Anggo amat tehok nama songoni non. Naitoruido, Ibrani 13 ayat 7. Boleh bersama-sama mengucapkannya 2-3 ya. Ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Perhatikanlah akhir hidup mereka dan contohlah iman mereka. Jadi bukan oknumnya amanginang.
dang oknum nai nanaing sitiruota alai setiap firman yang telah disampaikannya nasapoda pangajarion tiruan ido si hutonon alam molo oknum do idola muna manusia bisa mengecewakan alan ido berhati-hati mabain idola di Portibio boy do godang menawarkan diri sebagai idola ya sah-sah saja dalam hal wajar alai unang padobihu ala boy doi mengecewakan alani ido hudok kalimat berhati-hatilah dengan idola yang kamu pilih. Pilihlah Kristus, idola terbaikmu. Jadi Yesus Kristus do nagabe idola terbaik di hita saluhna yang tidak akan mengecewakanmu. Alani ido molo Kristus tapi gabe idola terbaik di hita ti rumah poda nasian Kristusi. Ti rumah paragin ni Kristusi. Ti rumah sakap ni Kristusi. Ti rumah holong ni Kristusi. Disima tardok hita boy ripas jala hobas tunasa ulaon nadenggan. Napa duahon? Mian diajar nasitong. Tantangan nata adu pinuaing laho mian diajar nasitongon ima semakin banyak orang tidak mau lagi menerima pengajaran yang benar. Semakin banyak, tanpa terkecuali orang muda dan orang tua. Mungkin karena sudah terbiasa alanya kahasomalan, ujungnya gabe seherana anti ibana laho majalo aka pengajaran nasitong. Alani ido napa dua honon molo pe ikut taadopi tantangan lam torop halak na manulak pengajaran nasitong. Naing dohita berbeda sian nasida anggohita mian ma diajar nasitong. Tetaplah memegang kebenaran yang sejati itu, ajaran yang benar itu. Asa unang tarihuti hutita lumobi do penwaingon semakin banyak dari antara jemaat di gereja mereka tidak suka menerima khotbah yang menegur. Mereka lebih suka dengan khotbah napa geok-geok pinggol. Mereka lebih senang dengan khotbah yang membuat bisa tertawa, banyak candaan, pulang yang diingat candaannya doang. Ope tantangan doon. Bohado sude hita hakana porsea boi mian di ajaran nasitong. Asa unang tarihuti hutu tantangan sinakaringani. Nang di dunia pendidikan pe bodo tapai hutihut di barita na parpudion. Holan ala ditegor guru na do muridna ala tardapot marsigare. Terancam posisi ini na meneguron. HP taboto takas na boy do boy buaton ni akka gurui nian punishment bohama asal lohot ajaran nasitongi di akka sudut noposoi. Ido menengah dalam gudang guru naing mabiar alani ujungna ya dia cukup mengerjakan pekerjaannya saja sebagai guru isapa ipasahot materinya saya. Karakter mereka ya mereka tidak terlalu campur lagi. Allah ngalam torop jolman yang sisongoni bahkan membela akan sisongoni. Nah ini tantangan amang inang. Bohari tutubuh hitam mameop manang mian diajaran nasitong di tonga-tonga ni kondisi sisongoni. Nah dia musi tantangan nata adupi ima na sogodo rohani halak tuaka ulaon nadenggan. Ada banyak orang yang tidak suka dengan perbuatan baik. Dakolan ulaon najat na dihasogo jolma ulaon nadengga piadong do nama kasogo hossa. Paulus sudah merasakannya. Dia mengabarkan Injil. Ketika dia sampai ke Antioquia, dia abarkan Injil. Lalu ada banyak orang yang di sana akhirnya bertobat. Orang Yahudi cemburu, tidak senang dengan Paulus. Paulus akhirnya digiring sampai ke ujung kota. Akhirnya dia pindah lagi ke Ikonium. Di Ikonium juga dia diperlakukan sama. Dia pindah lagi ke Listra. Di Listra juga dia hampir dilempari dengan batu. Songoni magodang si taonon dilelelele do apostol Paulus alai didok imana do alai huhilala do dipalua Tuhani doau sian saluhukna dihilala apostol Paulus do bahwa tumpe godang tantangani alai anggo au ikon hok domian diajar nasito tiruan si songoni do tong dipasahat ibana tu si Timoteus
Molo pe ikon adopan ni ibana, ala posodo pe ibana, nabu ido godang aka sudut na tumu amadok ayaha mapamotohammu. Ala ibana terpilih sebagai pemimpin di Efesus. Molo ikon adopan ni ibana pe sisongoni dipaingot apostol Paulus ma. Hot mahomian diajar nasitong. Molo tung ro pe akana sarupa sisongoni hok maho di aka ajaran nasitong. Di 2 Timotius 3 ayat 12 idok donak kaning alai dang tarbahen sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Sudah dari awal ini disampaikan, berbuat baik ada aja orang yang akan membencinya. Berbuat baik di dalam Kristus akan ada orang yang tidak senang dengannya. Alani ido nang pola tarsonggot tita molo taulahon nadenggan di bagasan Kristus gabe dihasugoh kalak kita. Alanung ngatong dipaingot apostol Paulus si songon natu si Timotius. Aida kinata gudang do nabui mabe kita mangela-ela hita manadikon ajaran nasitong alani torop nuaing ro sahira gelombang tsunami marhiti aka ajaran-ajaran sesat. Idotong dan alaman ni si Timotius. Ada banyak pengajar-pengajar sesat yang mengganggu iman percaya orang Kristen yang ada di Efesus. Songoni donang di parti kita sinuengon. Godang dope aka ajaran-ajaran na menyesatkan tungpe ngaikon di hak Kristenon hitamian nuai. Adong do na ginoaran na teologia sukses manang teologia kemakmuran. Ini tidak alkitabiah. Dangadong songoni diajar hotu hatai. Bahkan Yesus mengajarkan soal penderitaan. Alani ido dang pas teologi sukses tu teologi ni huriata. Dang pas teologi kemakmuran tu teologi ni huriata. Nama dok molo somamora hamu alani dosa muna doi. Namar dosa mahamunisi. Nahona ajab mahamunisi. Itu teologi sukses, teologi kemakmuran. Karena mereka mempercayai siapa yang ada dalam Kristus harus kaya, harus sehat, harus hebat. Molo bahasa najus dipakai, kita tidak boleh jadi ekor, harus jadi kepala. Lah, itu tidak teologis dari Alkitab. Ini ajaran-ajaran yang bisa menyesatkan kita, sehingga mengubah orientasi hidup. Orientasi hidupnya bukan lagi berbuat benar, berbuat baik, tapi mengumpulkan banyak untuk dia. Holatu ibana ala laki targetna molo na mian manang nasitong di bagasan Kristus ima aka na mamora na godang artana. Molo soadong artana ido ano na perdosa. Ujungna ari-ari ima nguluna. Gabe lupa ibana tu ajar nasitongi. Nah itu tantangan kita. Nah perpudion na godang mempengaruhi kaula muda, ada kelompok yang menyebut dirinya sebagai gereja setan. Ada sebagian yang mengaku, ada sebagian besar lagi tidak mengaku. Ope tantangan do dihita laho majamoton aka ajaran nasitong di tonga-tonga ni parnguluta dohot aka parnguluan na di humalia kita. Mian ma diajar nasitong. Peop ma pangajarion nang jinalom sian akan natua-tua na julo dohot akan natua-tua tanuain. Kaula muda peganglah erat ajaran yang diberikan oleh orang tuamu tentang iman kepada Kristus. Itulah yang menolongmu bertumbuh sekarang ini. Asa songon si Timoteusi sian si etehon naninna nunga mangulu ibana di hata ni debata marhite opung na si Lois dohot inong na si Onike. Si Lois dohot si Onike mengajar hon hata ni debata mulai dari Timotius anak-anak sehingga dia bertumbuh sekarang menjadi pemimpin gereja masih muda. Itu tidak lepas dari ajaran dari opungnya dan ibunya sendiri. Alanido siano petong paingotonon tuhita saluhna hamuna amana mina toras asa unang leba taharikoton mama ngajari aka suduk no poso diha porsion nasitong maradopon Tuhan dewata asa unang masa songon padohan ni halak batak salamat dasar segaluhutan ita ada do luhutan kan anak remaja naposo bulung yang sudah lahir di kota luhutan itu seperti inilah. Luhutan itu artinya tumpukan jerami ya, padi yang sudah dipotong dari batangnya lalu dia ditumpuk sebelum nanti dibanting. Apa dibanting doh? Sebelum dirontok ya benar, dirontok.
sebelum dirontok itu padi. Ipa pungu jauh mana? Jadi dia dikumpulkan dulu di satu tempat, disusun nanti seperti ini, bertindih disusun. Kalau dasarnya tidak kokoh, itu akan gampang hancur. Jadi salamat dasar segala hutan. Saat ini ketika kita diberi kesehatan, kekuatan, hikmat, ajarilah anak-anak yang Tuhan anugerahkan itu, supaya mereka bertumbuh di dalam iman yang benar, di dalam ajar yang benar itu. Asa sogot haduan boy musibana gabe akahalak ni debata naripas jalana hobas tunasa ulaun nadenggan. Napatulu hono mana parpudi mameop hatani debata. Jadi satu kunci supaya kita bisa tetap mampu melakukan perbuatan yang baik adalah menekuni firman Tuhan. Amang inang Bibil tahun omma buku na teristimewa dari antara segala buku yang pernah ada dan dari segala zaman. Ala odo buku nama risihon hatani debata. Dan firman Tuhan yang ada dalam Alkitab ini tidak pernah out of date menanggapi zaman. Dia selalu up to date terhadap setiap zaman, terhadap setiap pergumulan. Dakya ketinggalan zaman hatani debata. Di setiap partikia pebodo ibana mengalusi nasa pergumulan, nasa tantangan. Alani ido molo buku ilmu na asing na boy doi sonari booming alay tahun naro mago ala muncul hasil ilmiah na baru na menandingi mungkin mengalahkan. Jadi demikian setiap tahun dia akan berubah. Buku yang tahun ini belum tentu bisa dipakai buku di tahun yang akan datang. Molo na julo bodo pe dipakai buku ni abang na tu buku yang gina. Molo sonari dang boy be. Apalagi igati-gati kurikulum gati bukuna. Mula na jolo buku ni abang niba ni bereng ma isurat iba na gorna ni tipe mai iba muse gorni ba ni tipe muse iba dia dekna. Jadi bodo tong turun temurun. Ala yang sonari dang memang karena ilmu harus selalu diupdate. Ala yang go Bibil tahun dang kecuali penerjemahan itu. Hola diterjemah di mana boy diubah. Ala yang go isina dang. Omma keistimewaan ni buku sia buku na asing. Alani ido akamanginang tapeop mahatani debata. Mameop hatani debata semangat nyodo na nigaukon ni Dr. Martin Luther tahun 1517 31 Oktober 1517 itu disebut dengan reformasi gereja. Ketika Martin Luther mereformasi gereja dengan trisolanya, sola gratia, kita selamat hanya karena anugerah, sola fide, kita selamat hanya karena iman, sola scriptura, kita selamat hanya karena firman Tuhan dalam Alkitab. Dasor ni idok ibana dohot kalimat back to the Bible. Harus kembali kepada apa kata firman Tuhan. Manang dia penaneng ulahonota, manang dia penaneng tasakap di tong-tong nguluton, back to the Bible. Ahado didok hatani debata di buku nabadion ido si peopota. Alahatani debata dia bermanfaat. Manfaat Alkitab didok nakaning haseadoi mamudai. Mengajar. Jadi firman Tuhan bermanfaat atau Alkitab bermanfaat mengajar kita kepada hal yang benar. Dungi haseadoi mamicang. Menyatakan kesalahan. Haseadoi pauliulihon. Memperbaiki kelakuan. Haseadoi manugu-nugu, mendidik dalam kebenaran. Omma nagabe manfaat ni firman Tuhan, manfaat ni Alkitab. Itu sebabnya sering disebutkan firman Tuhan sanggup mengubah cara berpikir, cara berbicara, dan cara bertindak kita. Omma naginoaran na transformasi iman. Firman Tuhan sanggup. Manang roha batu songo dia pe firman Tuhan sanggup mengubah cara berpikir, cara berbicara, dan cara bertindak kita. Di Yesaya 55 ayat 11 di dok songonon. Ikon songonido hataki naruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bahenon nadolomo ni rohaku jalama jadi tunahutongos. Ketika firman Tuhan sudah disampaikan, firman Tuhan sudah amang dan inang ajarkan,
ngai poda hok kamu sahirana somar parbue ingot tamu ma dang mula boti hatani debata molo seni jamitan opak tau 3 bulan di beson molo didok sahira-hira song-song ni durus ni urian opak tahunon tidak menjadi masalah karena saya juga percaya sesuai dengan firman Tuhan. Firman Tuhan tidak akan kembali begitu saja kepada Allah. Sojolo di borno hijo rohata ganuk marsada-sada. Imana margogoi ho kita madalani ngolon, imana pahosing arsa ni rohata gabelas ni roha, imana pahosing akapad deliate itu pakirimun na mangulu. Ditiki ro pergumulani tahingot hatani debata imamuse nama bain rohata saya mula hulak mangulahon akka hasitongan nasian Tuhan debata. Firman Tuhan kalau menurut Apostol Paulus dia adalah pedang rohani. Dalam perlengkapan senjata rohani, firman Tuhan itu adalah pedang. Mata pakai laho manaluhon, alatta senjatata laho manaluhon subiani sibolis dohot akau tiutian, dohot aka ajaran-ajaran sesat nanaing menyesatton hita di tonga-tonga ni parngoluota. Jalasian saluhu nai idokdo bahwa tujuan ni hata ni debatai di 2 Timotius 3 ayat 10 idok ibana ma asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaun nadengkan atau ngamanginang ripas mahita sebagai halak ni debata hobas mahita tunasa ulaun nadengkan molo di buku WD 710 di ayat tului di do ula nadengkan tu halak sudi songon binaenna tuho songon binaenna tuho tagaris bawah yon naneng madok molo disuruh diigil pehita mangulahon nadenggan ngaparjulu tuhani pataridahon contoh manang tiruat tuhita ngadileho tuhannya kanadenggat tuhita atong taula manadenggan maradopon halak na dihumaliang hita selamat mangulahon nadenggan tuhatana mandongani amin martangi yang mahita mau lihat tema di pasahat rohanami todopa muali Tuhan dinakutangi hok kami nasiak katami di bagasan minggu sadarion asa ripas hami sebagai halak ni debata hobas hami tunasa ulaun nadenggan patau mahami ali Tuhan pasautoni marhite na olo hami mangihutton ajar nasitong mangihutton tiruan nasitong nasian hoi homa di bagasan Kristus nahu tiru hami di pakatayon nami pamikirion di roha doho di pangulahonon nami jala sai urupi hami asa sai mian hami diajar nasitong molo perro aka ajar-ajaran sesat nanaing mangaliluho kami perbisuhi hami marhite todim tod di porbadia asa unang tartait hami tu ela-ela nya kapangajarion naung lipei Tuhan debata say totong paingot tami asa hupeop hami hatami disudi gulmi ningolu nami ido nama mudai hami ima nama micang hami ima na pauliulihon dohot manugu-nugu hami asa ripas hami jala hobas tunasa ulaun nadenggan atong marhite todim tod di porbadia say urupi mahami Tuhan laho pasauton naho bartu hatam Tuhan debata odihonon nami masudi ruas ni huriam natarbahin rodi ibadah di pukul 10-on dohot nama dohoti kebaktian marhite live streaming asima roham ramoti mangulu ni nasida gandup marsada-sada molutung adong na di bagasa parsahiton surduk ko matanga monalabohi tu pamatang nya kaamanami inanamion asa malum pakilalaan ni nasida molutung adong na di bagasan padelean say patubu pakirimon na mangulu di nasida akan na di bagasan arsa dohot habot ni roha apuli maroha ni nasida akan na marsakap di akka pardalanan ni ngoluna nagabe masa depan nasida homa nama masu-masu dohot nama joluan ni nasida lumobi ma disakap ni anak dohot boru ni huriam iman naneng pajongjokon pardongan saripeon tu akka minggu-minggu naneng ro atau ngasih maroham Tuhan pasu-pasu manasida di pangaradion diri doho pangaradion ni natua-tua doho sudi keluarga asa anggiat tuk nasanarikot las rohana sida mangulah hossa jala tau hasangapo mai di guarmu Tuhan debata asiroham paso-paso mahuriamon saluhuna disudi gulmi ningulu ni nasida say homa na mangaramoti homa na majagai pada usia parmaraan ni daging
pada usia parmaraan ni todi. Hura jumi hami pardosa godang dohami. Cumolo urasi hami siad dosa nami. Asalam talup hami gabe habaoran ni pasu-pasum. Holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus. Tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari demahita lau si somata pasahat peliata.
Matangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami, pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa ho parhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo ditong-atongan ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Saluhuna.